Ok, ok. Estamos tratando de hacer un video para cómo reparar la lavadora industrial Kenwood. Esta lavadora comercial que, como usted verá, usado. Mi gente, miren, esta secadora Kenwood, miren, Kenwood, comercial. Estas lavadoras son comerciales que tienen la monedera arriba, la tapa con la monedera arriba, vean. Estas secadoras son buenísimas. Son simples, son como un carro estándar que no da problema. Pero ya tienen un único soporte en el tambor. Ya yo la tengo desarmada. Miren el tambor ahí. Miren. Este es el frente. Esa es la tapa de arriba. Y este es el heat system, el sistema de calor, ¿verdad? Pero ella usa este bearing, el que usa aquí atrás, mire este soporte. ¿Usted ve? Cuando usted oye que la lavadora está haciendo ese sonido, es ese bearing que no sirve. No es una cosa del otro mundo, solo hay que sacar la tapa, algunos tornillos y hay que quitar tres tornillos que usa aquí adelante por dentro del tambor y dos tornillos que usa por aquí. Dos tornillos que usa por aquí dentro de la tapa, mírenme, ahí dentro de esa tapa. Dentro de la tapa usa dos tornillos, uno aquí y otro aquí. Y se quita, se saca el frente, se saca el tambor por arriba. Y ahí tenemos eso. Hay que desconectar este plug de la tapa. Y este plug es de la puerta, que tiene los switches de control. ¿Ok? Ya te saben. Entonces, quiero darle aquí una foto o sea, enseñarle el modelo, miren. Ese es el modelo de la máquina. El modelo es... Ahí se ve. Se ve, ok. Y luego tenemos que entrar la mano por aquí abajo, por aquí, y desenganchamos la correa, igual que todas las demás. Quitamos la correa y sacamos tres tornillos que tiene aquí dentro en el fondo. Aquí usa tres tornillos. Solo esos tres tornillos, véalo así, véalo aquí. Entonces, ya automáticamente podemos sacar el tambor. Con cuidado, él sale de ahí, levantando un chin, ¿sí? Lo levanta un chin de atrás y él sale. ¿Okay? Ya el tambor está afuera. Échate para atrás, mentira. Siempre están grabando. Y esta es la pieza que le quiero mostrar. Esta es la pieza que se daña. La que hace... Esta es la pieza que hace ruido. Ese es el ruido que ella hace. Entonces cuando la vayamos a poner para atrás, le vamos a poner correa nueva. Aunque esta no está mala, pero vamos a poner una correa nueva. Y le vamos a poner el bearing, que es esto. Tenemos aquí la pieza. Esta es la pieza nueva que trae los sellos. Y es bien barata. Solo tienes que poner el modelo en Google y le va a dar la pieza original. Y le pone que es una lavadora heavy duty comercial. ¿Ok? Ahora vamos a tratar de quitar la pieza y avanzamos, ¿ok? Párame. Ok. Entonces, aquí tenemos la luz. No lo necesito. Aquí tenemos las piezas, los tornillos, el casquillo nuevo y la pieza que va a caer aquí
así, después que le pongamos la grasa. Primero vamos a montar esto aquí. Miren. Podemos restar. De la grasa, familia, que trae, que hay que ponérsela ya en el hoyo antes de armarla. Siempre use guantes para hacer esto, que la grasa tiene corrosivo y hacen daño a la piel, Ok, familia. Espérate. Para. Ok, familia. Entonces tenemos que poner esta pieza aquí. Ahí atrás. Y luego la montaremos allí, ¿ok? Estamos entrando el tambor. Se levanta de adelante. Lo llevas al tope. Al tope adentro. ¿En familia? Lo usa para adentro. ¿Ven? Ahí atrás. Si esto se pone ahí. Simplemente. ¡Pa! Ya, quita. Enganchó ya. Hay que ponerla aquí, por dentro de aquí, y luego en este rolo. Lo primero, para hacer eso, necesitamos presionar este, primero aquí abajo, aquí. Tenemos que entrar la correa por aquí, por el pequeño, y luego, es un poco incómodo, pero por ahí atrás se puede hacer más fácil, pero para que puedan ver en la cámara, entonces engancho muy ahí sí. ahí, ¿está aquí? Ahí tiene que estar ahí. Y aquí, ese es el tensor que le da para que la correa se mantenga tensa. Y esta es la polea del motor que le va a dar para que dé vuelta, ¿ok? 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 That's it.
Paramos. Ok, trabajo terminado. Escuchen el sonido ahora. No hay nada de sonido. Todo está trabajando bien. ¿Ok?